Hola chicos y chicas, el día de hoy vamos a hacer un slime verde. Lo que necesitamos es slime, el activador, pegamento, para mezcla y una tinta verde y también bolitas. Bueno, lo que primero que tenemos que hacer es echarle pegamento. A ver, hacerle. A ver, y yo. Bueno, aquí tenemos el pegamento. Ahora le vamos a hacer. Listo ya. Ahora sí cerramos. Cerramos, ciérralo. Cerramos. Y ahora le hizo una tinta. Ahora le hizo el activador de slime. Solo unas gotas. Una bota. Pero tú le haces, ¿ok? Sin que se vea la tarjeta. Esa le musa. Ahora mezcla. Y ahora mira cómo va quedando la forma. Ay, parece más como sangre. Vean que verdad. Así quedó el slime, quedó un poquito pedajosito, pero le voy a hacer brillito. Porque con brillitos tengo que aflojarlo. Así ahorita, mi papu. Mezclamos. No mezclamos. Mezclamos. Mira cómo se ve. ¡Ay! ¿Por qué me la bajas tanto? ¿Por qué no quieres eso? ¿Ya? ¿Es todo? ¿O le vas a echar bolitas? Le voy a hacer bolitas, a ver. Así que le vamos a hacer bolitas. Aquí. Esta bolita, esta bolita. Acá. Le echamos poquita, poquita. Poquita. Ñam, ñam. Ahora la pegamos. Ay. Ay, porque por favor, que está tan pendejo que vamos a olvidar de suscribirse y mira cómo se estira y se excusa. Es súper relajante y satisfactorio para que lleguemos a los 10.000 chicos y chicas. Así que denle like y suscríbanse al botón de abajo. Nos vemos en otro video el sábado. Bye.